Booyah! Assalamualaikum saja thay vào mặt gần cả sẽ Python programming language. Chẳng là không phải này cứ thì nó bot tại which is can ZipFile. Có một tay which is khi mình thuê can lược chọc này cái độ strong này which is role for miền tầng o. Ông pi file là bây giờ zip cho tầng zip which is vì miền đôi chỉ compress size, miền file name, miền bây giờ đại dương zip bla bla tại nó ngay thuê cả print out trên nó. Ok. Anh chắc là từ 4 yên thời ca môn dưỡng trên châu trong nông ca thì những độ xoang là bò miễn cư dân trời ca ở ca xịp vì dân miền ở ấn thì đi bởi ngày việc cha ní nhưng thua ca xịp sẵn anh chắc ca xịp bông bồn nâng ca xịp miễn bông bồn bản điện trái chứ nhìn xem mình tính nó còn tới trường ní nhưng mà thua ca bạc cát nơi function mình tính và mở tới dân viện đi ta import zip file anh em có mấy mình vừa cái bậc cao nó variable import and output which is going to be directory import sẽ đi khâu từ can which is ntd.txt đây chưa file là bộ dương đại dương thử sim ấy và directory output is going to be directory output sẽ đi khâu từ can which is Khmer và anh ấy vậy nó phải đại dương zip hỏi which is going to Khmer.zip lấy như cho bạn bạc cao nó function mùi đây như là which is def và zip my file rồi khi mình là di hay nên do di mình là directory import hay nên do mình là directory output ở đây anh khổ đi là bây giờ zip file chỉ như là which is going to be with zip file dot zip file hay know which is directory dial which is output bởi vì là which is going to be directory outputហើយនឹង move ដែលយើងត្រូវ write which is w ក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែយើងមាន option ខាងលើនេះបាទខ្ញុំសរបៃតោអញ្ចឹងហើយ directory output នេះគឺ which យើងនិយាយថា do ហើយ as variable which is going to be file ហើយនៅខាងក្រោម which is going to be file dot write បាទ write នៅ which is di ដែលយើងមាននេះអូខេហើយឥឡូវនេះបាទគឺយើងត្រូវ call function នឹងមិនចឹងក៏ប៉ុន្តែមុនយើង call function នេះបាទគឺយើងនឹងធ្វើការ get នៅ role information ក៏ដូចជា file ដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង which is directory import របស់យើងដែលជា file name នេះបាទយើងឲ្យ get នៅ role information បន្តិចអញ្ចឹងដើម្បីយើង get នៅ information យើងដកស្រង់នៅ information ដែលខ្ញុំបាននិយាយពីមុនមកគឺវាជាយើងប្រើនៅ which is .get info ភ្ជាប់ជាមួយនឹង directory import ដែលជា file ដែលយើងត្រូវ sim នេះអញ្ចឹងកន្លែងនេះនៅខាងក្រោមនេះគឺនិយាយថា which is going to be បាទតែយើងនិយាយថាខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្កើតនៅ info មួយដែលខ្ញុំនិយាយថា info sedico ទៅកាន់ file បាទ file get info ហើយនៅក្នុង get info នេះគឺយើងត្រូវតែធ្វើការ pass នៅ which is directory import so basically directory import នេះគឺជា file ដែលយើងត្រូវ save មិនអញ្ចឹងនៅខាងលើនេះអញ្ចឹងហើយគឺវាជាវានឹងធ្វើការ get នៅរាល់ព័ត៌មានដែលជាប់ពាក់ព័ន្ធនៅក្នុង file របស់យើងវាមានដូចជាថ្ងៃដូចជាខែដូចជាឆ្នាំនៅពេលដែលវា save ហើយវានឹងធ្វើការ store ទុកនៅក្នុង which is info ដែលយើងកំពុងមាននេះអូខេឥឡូវសារវា store ទុកហើយអ្វីដែលយើងត្រូវធ្វើបើយើងអាចធ្វើការបង្កើតនៅ print បន្តិចបាទនៅខាងក្រោមតែយើងថា print ហើយខ្ញុំនឹងធ្វើការ copy វាចំនួន4ទៅ5ដាក់ចុះមកចេះបាទវាវាមានច្រើននៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងកន្លែងខ្ញុំនិយាយថា which is going to be info ទី1 which is info.file name បាទ info.file name នេះគឺមានន័យថាឈ្មោះ file ដែល which is ការដែលយើង zip ចូលទៅកាន់ក្នុង zip របស់យើង which is file name ដើម is ntd.txt នេះហើយទី2វាខ្ញុំចង់ឲ្យវា print នៅ info.compress size បាទ which is និយាយរំទៅនិយាយពី size ដែលយើង compress ហើយបន្តមកទៀត which is going to be info.datetime បាទគឺចង់និយាយអំពីពេលវេលាដែលយើង which is compress បន្តមកទៀត which is info. និយាយរំឃើញស្រួលឯបងប្អូនអរគ្នាបាទអត់មានពិបាកតែគ្រាន់ថាវាអាចថានៅពេលដែលខ្ញុំទៅ save function អញ្ចឹងវាអាចថាធ្វើឲ្យបងប្អូនមានការយល់ច្រឡំបាទហើយខ្ញុំធ្វើការបន្តទៅ which is file size បើនិយាយអំពី which is
ndt.txt which is file size របស់យើងនេះហើយបន្តមកទៀត info dot which is going to be យើងទៅវាមានច្រើនបាទវាមានច្រើនបងប្អូនអរគ្នាខ្ញុំនឹងយក which is comment ចុងក្រោយអូខេ comment នេះនិយាយអំពីការដែលបាយ return បាយប្រហែលនេះដែរអូខេអញ្ចឹងសារយើងមាន which is ZipFile function នេះយើងធ្វើការហៅវាចុះមកខាងក្រោមខាងក្រោមនេះ which is going to be zip my file ឲ្យ pass ឲ្យនៅ which is directory import di directory import គឺយើង directory import ខាងលើនេះនិយាយថា directory import ហើយនឹងចុងក្រោយ which is directory output អូខេ perfect តែមិនឥឡូវនេះបើសិនជាខ្ញុំ execute press play แล้วវានឹងធ្វើការ zip file ឲ្យខ្ញុំហើយវានឹងធ្វើការនៅក្នុង console របស់យើងបាទវានឹងធ្វើការដកស្រង់នៅរាល់ព័ត៌មានទាំងអស់បែរជាប់ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង file ដែលយើង zip នេះហើយវានឹងធ្វើការ show នៅក្នុង console បាទគឺមានទាំងអស់ឃើញនៅបងប្អូនបានឃើញហ្នឹងបាទ working just file name which is ntd.txt ហើយ compress size which is 12ពេលវេលាដែលយើងបាន which is zip នេះគឺ which is ឆ្នាំ 2022 ខែ 5 21 ម៉ោង which is ម៉ោង 8:33 ហើយ file size which is 12នេះប្រកាសជា 12KB វាទូចអញ្ចឹងហើយក៏បន្តមក which is command which is return ទៅកាន់3ពីយ៉ាងណាមិញអូខេឃើញថា perfect អញ្ចឹងសារបងប្អូនបានយល់បាននៅក្នុងការសិក្សាអំពីការដកស្រង់នៅព័ត៌មានបាទអំពី file ដែលយើងធ្វើ zip នេះភាសាបងប្អូនបានយល់ទាំងអស់នៅក្នុងវគ្គក្រោយគឺយើងនឹងធ្វើការចាប់ចូលបាទទៅក្នុង which is ការដែលយើង zip ដែលប្រើនៅ multiple file វាយើងធ្វើការ zip យ៉ាងម៉េចបាទដែលប្រើនៅ multiple file ពីព្រោះឥឡូវនេះគឺយើងរៀននេះតាំងតែយើងរៀនមកយើង zip តាមមួយ file មិនអញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលយើង zip multiple file យើងត្រូវធ្វើយ៉ាងម៉េចដូច្នេះគឺនៅក្នុងវគ្គក្រោយ